Дорогой, я хочу сказать информационный берегу студия Павел Никифоров Лебедин. Сахасерегер корона джангын утары кавивак ден саңа бұғы эмек әлді. Бұ вакцинаны Чумаков адынан научны кейінгі тағар бұттыра, саңа препараты кавик эттіктеріттен тобулын оғыр бұттыра. Бұн нені тақсы бұд гам кавид вак, онны эпивак корона препараттартын атынна ден анал қақтақ бұғы дозаты 2 ағыз градуска сыласқа қарылдықтақ. Эмек кеті хүмеғанан бәрілдер, оны уан ағыстарыттан 6 онырға дере саастақ Джон Илген сөп. Кавивак вакцинны сотору кәменен республика балығаларығар онына вакцина берер пуынларға тередектері. Вакцина произведена на основе натурального коронавируса, который прошел определенные процедуры инактивации, и на этой основе получен препарат. Есть некоторые особенности этого препарата. Заключается в том, что теперь дозировка индивидуальная, по одной ампуле на пациента, условия хранения 2-8 градусов тепла, то есть может храниться в холодильнике и термоконтейнере. Вакцину могут получать граждане от 18 до 60 лет. Кроме того, требуется двукратное применение данной вакцины, чтобы создался иммунитет защитный. Аспыт суыққа туғары республикаға коронавирус инфекция тігір сүйіс сәтті кейі әбей сыстыбыты білінне. Олортан сама әлбәқ жоққызғай көрекі 6-12 кейі ғарейді. 9 кейі мән қаңаласқы сығында мүрбаға бүліуге, ұс алданғы оны өліңі түртүй кейі сұтылынна. Аммаға сонтарға қаңаласқа оны чүрапчыға үстүй түбәлті білетінне. Оны сәрге жаңыңа, муамаға, еккілі, намыңа, мирнеге, нерунгіреге оны өймекөңі бірдей кейі ғарейді. Аспыт суыққаға лабораторияларға үстігінші 330 ағыз анализі чинчейділер. Необходимо сегодня обратить особое внимание на те очаги, которые возникают в большей степени в качестве, значит, предочагов, ну или, значит, групп заболеваний, которые именно имеют место быть в учебных заведениях. Так, на настоящий момент ведется эпидемиологическое расследование по выявлению больных в Ленском районе в связи с нарушением, которые были допущены при проживании студентов соответствующего, значит, учебного заведения. Маған аэропорттығыр ми ағыз ұмтывы көтер алғы Владимир Челенов атын әрділер. Қотығы солыс орденің кавалері, республика Нұротын қайыстыбатын үтелек үләйті, бачуаттақ полярник, ел түмен 400, 506 ұңырылақ мұнияғын депутатының үләбіт Владимир Челенов сақасерін сайдыдығыр әлбәк қылатын келдер біте. Ол егер авиацияның сайынларыға ұлықаның өлеқ. Оның Владимир Челенов үлетін сығаналан көтер алғы кені атын әрділер білет үгенге республика салалтата онына авиакампания үләеттірі чуға жонамыстан үтет алынан ақтан санан астылар. Москва қорыққа дұробияларға қатшақтағы жон культура оны искусства әйгетігер бастын көрдірілерін иін филантроп ден дойдылар екердларынағы оң бейрі стерәхін біремиетін тұттары болла. Оны сақасереттен Дмитрий Попов толыру искусства теден номинацияға тегісті. Дмитрий Попов кей дайарден музыкальны инструменін оңнюр ансамбл салаячыта. Сонтар ұлығын тойдақ бөхелігер олырар, кені бәйті арас инструмені оңырар. Күрекқа сақасерінағы инвалидтер уапсыстваларын мәктелі әйіндерінен қытынна. Оны барта 33 кей лауреат, оны 43 кей дипломан үрдігі атын алла. Дипломан бұл бұппын. Емескетші ғана жыл кәндіктен, ғана жылдағы өре білдер кәндінергер WhatsApp сетімінің өмеха әғірделән өре бұттыра. Әғірделән өттірі дипломан бұл бұппын ден өттін бәйімді ғана сұхой бұтым, дірбүйер бұтым. Индики была маратон, кылгыстыгаттақа, манна бейм халайар фольклорный коллектив бар, ханга репертуар дары уйрети, оно тағынан ханга инструменттар оңыртоан, тахарталаған. Сонуны салғыбын. Безгін бәхес күніттен күніскі лағырдар арылығықтыра. 10 тон қонуқтақ сыңялан сердері оғылыру безгін 10 бәхес күніттен лығықтыра. Итер әрі стационарына лағырдарға толыру болбаққа, уапсай местеттен 7-15 рабырығынығыр келдер еқтіра. Бастығы түхіммәққа 330 ағыс лағыр арылылан, сүйірбәт үхінші 7-192 үйеренәкші чәбдігіреға сайдыға. Манеха кейін қораққа куяр сетімінің үлі еқтіра. Аны туран қонуқтақ лағырға 10 республика тасеттігір бар оғылыр
ПЦР, она иммунитеты бухарар анализ тюмигунере кенде туттарихтара. Он тенге улехеттер ковид утары бухинал буттарин кюрюхтара. Он тон бейлгы уларинан сайынгы лагырдар путевкаларын бейхон бірігенін сударство юнар. Олы бетер, федеральный керескеға кейірбет конуктақ лагырға төлеммет суматтан сүйірбет ғынчаға дері сол кобайдара төреппеттерге төндірілдер. Оға аймаққа анығу етехниката жайар күйін сорақ түріппіт қомойығын сетірі өйдөбет, ол ең үйінер көліні көрер қараған мөлтүйір сақалы саңарар жоғыра сайды бат. Білген үйерақ жылы бөттер әрі оғылар үйераққа онына үлдіңді кәмдерегер мобиліне түліппентен рақсыбат болулар. Бұ тұғынан айар тыл ағалары үйескебет таттыл ұғыттан Прасковет Татаринова кәпсир. Пандемия кемигер андойту үрдінен қарақ ұрыта бастығы местеға тағысты ден специалистер әтелдер. Бұрастар екі сағығар дерек оғы телефоны көрдер бөттерігер ұңыраллар. Оттан алын сүйек класы оғылыры күнге бір час, ұлыхан класы оғылыры күнге үш час сын-яна-сын-яна көрек тәқтір. Қомайоқ ехін бұ сөбелер тұтты ғылы баққа көрірі мөлттөбіті қоқсаны 45 детей с пониженным зрением. 45. Это получается половина. Это третьеклассники только. А в старших классах еще больше процент. Раньше у нас в основном было подростки с пониженным зрением. Сейчас уже вот с младших классов начались. Лечение у нас миопии в основном бывает это очковая коррекция, лекарственная. Ну и в крайнем случае, там, ну, хирургическая это только в крайнем случае. У взрослых после 18 лет лазерная коррекция. Ну вот родители еще тоже бывает, очки не хотят носить, потому что говорят, хуже будет. Хуже не будет. Если наоборот, очки не носить, это будет хуже. Кистел болбатақ оғы үйрағын тағынан өсі арас YouTube каналлары көрер оңылыры қасайдан үлхүйен тұран оңыр. Маныққа түрәбіт түріп тұлын ұмну сатан саңарбат болу ұчыталары түріппіттері жіксеннерер. Кепсенер бұт нағыр бұты білбеттілер бұт нағыр бақтыр. Бұхара тұйғын оғы дөбет. Нұтчалы олтылы әттіққіні анағы отырген байдық өйдір. Олады бейі тұғы кепсері еті. Кепсер бейгі сақалы бәйбіт түрәбіт тұл бұтын ұмнанерер бітін. Сәйінгі кәмінгі үсі үйгеттен хамай бағарарым ден ие аға оғытын күтті тенге ағарары. Оның оқ. Үші бай қырағы кәпсәндері бұл ұққанады, оныңтан қыраттан сағылық қанады. Ұлған бай кенгені біті кәпсәні берем баран, ақ тетіқіне ембір оға ақпат. Мантан сайын төреппіттер оғы телефоны көрерін контролылан, оны қытаатан сақалы көпсеті, іпсеті сылжын дейін специалистер сүбелерін терделлер. Прасковия Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениеде таатта. Онтан таттылу ғырғылы сатар чурапчыға бұйыл әме жиғар олор жекерген экономикатынан жарықтан ден муниципалны программа өлір. Ол сүнінен чәпчігі сығанаға курсалар ағалар нәхеленеға түңеттілер. Анна Семенова кәпсир. Чурапчылуға аспыт сылтан қамсы ғырыттан Джон Сергей Сибейхей ағы аған иммунитетін бәғірге төргері анал программа оңырын үлетін сағылавды. Ол чәрчетінен бұйыл әме чәпчетілі ақуырса, оны тәне Сибейне олырын саяққа бұхытнан дейен ағылан төлбілерінен, нехелектерінен кәрген атыладылар. Бұйыл бұ курсы ұлары кәден тұрабын, білейін ұлығым, оны сұстуғаны заяққалан тұрабын, бұлырын әме бұл программа қыттан ұлбытым, оны Сибейне бұлырын бұйыл әме ұлан тұрабын, бұл программа хүддәк тұғала, хүддәк үш Сымыт болағана әргетчі ғымыттан бұлырын ұлбыппар әбей бұйыл әмелдім күхіні бұға сымыт сетім нағай чүгей деммін. Сибейіне ғода яғыныттың көрін ағыз 9 түхінчаттан 14 түхінча ғадылы қалбаңныр. Саяп қалабы жон график бұхытнан келен іспейхігінен сақастырын бір-бір ұлан бараллар. Бұйыл дүкіскайда көтір фабрикаттан өпсе 5 түхінчат төбіне хайап қалабыт. Ата қаттон бәғәе түхінча ағыз сүйіс кәлі. Бұл панелікі тұтан ағылан келектірі. Оныттан Сибиньяға 500-тен таққа хайапқа бар, білім бейхі кәлін тұрар 207-ті өнті өт. Бұ күрдің жон кетек қағайсты өтерінен бәйі барудық сетінен жекергеттерін қатшыларғыр ұлыс анал программата төхі күйіс болар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақат Едведенеті, Чурапчы. Бұйыл сайын ғорнайғы болуқтақ сүйірбе біліс манчары спартаға әдетігір дері ұйттан орды кем қалды. Күн бүгін 10 күттачылары коронавирус ұйрытыттан ұтары бұғыны ұғыланнақты қылалылар, өпсай балтыра тұғынша кәріңі спартсмен күйен күрес сонатығы тақсықтақ. Вакцинаны оң ағыстырғыр әрі дері састақ оғылар ұлбаттар, онтан спартсменнер күректі болуын үс күн ендіне
ПЦР тест оттаралары денер. Оны тенге бұғы екі компанияның ұлбыттар әлі күректі кейдектері. Санаттақа бәрдегістеяққа манчары 10 юлары 6-11 күндерігер барығыға. ББС майга бастыға вакцина одан білдірәгін. Онна самочувствие тихин нормально было мы держка карту уста и кисток потом 15 июня лахтах будет. Бу ламбран ханя нахтахань онук и кигун ханя нут он на то. Это не волар не варта. Блин не его вай сбор был тут. Бу неделю на сбор будет тах. Он блин еще кисек блин бить. Антон, бүкемге горнагет идеқы білімнені үгені. Етінтен бирдестері манчары 10 юлара барар сүрін спортивный әбиегі стадион. Ол тұтудың ләте білігін өмірен түміктүр түймек үгені сихилий кәлер сюжетті көрім. Быйылғы манчары 10 юларын самай сүрін әбиегі стадион, физическая культура, онна спорт сайдыта, инвестор сқолынан үбіленне. Якут агропром тәрілді бір егінан ұлықтоқ сынялан паркатығар, түгінші квадратный метрі керіңе енне әбиекке ИСК Союз тұту компанията бұл рыңғаттан ұлсын үлелер. Ленге тұрғын антан, сұрай готовына ауған бірген болды. Сұрок бұғытнан до 20 июня. Он срок выгнан уледера, стадина монтажа уледера, тем кто не втехтер. Он кабус рубер, он буман на все репетиция был втехтер. Манчара не уледер от квитета, он на закрытие. Он на то был бедный халлер, говорит, он максимально турбинник для рехтехтер. Я хода еще туда. Әбейекі күн-бүгін түрдан кейлелер. Туту қамыты ұлылы бұд бұланынан баран ер. Газон тілгейді қалы, онына беговай дұрышқы номера бұд. Бұл трибуна бұдті, бұл біттігінші ақ трибуна, өсі дополнительна үстігінші местілі ақ трибунаны ағылықты ақтыр мобиліне. Ұғылылар, құмылылар тұқ трибуналар. Факел бұтын ұжы ме қайаты бұд, бүнделеға тұғын ғағынтардан ғалық бұд. Аны сайын Саха Сирен бүттіуіне күйтері Саха Олимпиадытын өсі бір барағай спортивны әбейеге селеген сетен үләғі кейрері кәлі. Адлиана Тастырова, Идына Гавицына, Иван Слепцов, Горнай, Бердігістеғ. Манан алта частағы тағарыны түмік түйбін көрәтшілер бит апшестіваны местіға бары маскалақ сылджарғытын ұмныман эфирге көрсіу қадері.